Tengamos tiempo. No, tenemos 2 minutos y 8. Papá, papá. La segunda parte de ¿qué hacen los pajaritos? Pim, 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 pim. Pim, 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 pim. Pim, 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 pim. Les presentamos a esta gente. Hola. Hola, yo soy el pajarito que más come, que se come todo lo que se llama cama. Sí, ese era yo, pero bueno, yo como mucho y por eso estoy casi gordo. Y hola, yo soy Mieditos, Mieditos o Cariñitos. Y bueno, a los dos les gusta comer, como ya lo dijimos antes. Y son muy felices ahí. Pero a ninguno le gusta que lo cojan de repente. Y hola a los dos. Buenos días a la película, díganle así. Buenos días a la película. Pero a los dos les gusta mucho mostrar la naguita. No les gusta la cámara por el brillo. Y hasta ahí llegó nuestra